Да, все номер. 173. 173. 173. Ja esimesena peaks olema Luna Laagoda, ehk siis meie tuleviku lootus tüdrukute seas ja ka naiste seas. Palju õnne Lunale. Tema on siis esimene, kes finišis jõudis ja tulemus on võimas. Tema järgi juba järgmise võiste 22. Ja 92 kahjuks ei ole mul protokolli, et ja nüüd tuleb teise tüürkuna juba numbel 97, palju õnne ka talle ja kui me saame protokolli kätte, siis me saame ka põhiskassi läkki tutustada neid, kes siis ajal on esimesel ringil, teisel ringil või siis vastavalt kolmandal ringil. 52. 29, 59. Ja ühe uusi jooksjaid ja sportlasi on finišisse tulemas. 46, 234. Ja kõik on olnud tegelikult 43, väga tubli. 76, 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
palju õnne kõigile hea tulemuse tegemise eest. Давайте, давайте. 206. 206. 206. 706. 706. 95. 7 Давай, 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 давай. 8-0-2. Ну, больше нет. А, еще есть, да? А, вижу. Давай, давай, девочки. Давай сюда, сюда. 86. Ой, 88, извиняюсь. 8-3-4. Уже не работает, вот это плохо. 4-4. 8-46. А, еще есть. Давайте, давайте.
meil on 1,5 kilomeetri distantsi jooksuvõistlus nüüd saanud ühele poole viimased jooksjad veel on tulemas ja kohe saavad kohtunikud ka ajad kirja pandud ja seal taga on vist kaks ratturit. Mis asja? 10-12. Ja siis on meil võimalus juba anda start õigetele jooksudele. Meie ajavõttu meeskond on Давайте. Тихонечко. Дыши. Все, нормально. Все, хорошо, стоп. Молодец. Все, мы тебя засекли. 10.48. Ну, мы oleme viimaste finišeerijate ootuses. Tundub, et seal on selline aega küll. Aga noh, tavaliselt jooksuvõistlustel ongi aega küll. Kes jookseb kiiremini, kes jookseb aeglasemalt, nii et kõik võistlejad võistlevad vastavalt oma võimetele. Ja nüüd on siin viimased võistlusnumbrid välja antud ja ma saan ka enda kätte stardiprotokolli nii kuues kui ka 3 kilomeetri distantsil, nii et loodame, et kõik jooksjad on ikkagi kohale tulnud ja need, kes kohale pole tulnud, järelikult nemad on suhtus. Мы будем давать через несколько минут уже старт на основной на 3,6 километра. Все, которые зарегистрировались, надеемся, уже на месте и готовы участвовать. А те, которые не пришли, значит, они сделаны из сахара. Боятся дождя и получается так, что им не нравится бегать дождевую погоду. Ні, я це брат, кестовете кохал. Siis meil on 5 minutit aega selline, kui me anname stardi 3 ja 6 kilomeetri distantsile. Ehk siis need, kes jooksevad 3, nemad jooksevad 2 ringi.